Быйыл Саха сиригэр сыл устата улахан спортивнай тэрээһиннэр ыытыллаллар. Манна сыллааҕы үлэ хайысхатыгар Өймөкөөн улууһугар Олимпиада диэн көлүөнэлэр икки ардыларыгар иккис комплекснай спартакиаданы тэрийии эмиэ киирдэ. Үчүгэй нэһилиэгэр улуус бары спортсмена муһунна. Сиһилии Валентина Егорова. Былырыын Кыайыы 75 сылыгар анаан маҥнайгы комплекснай олимпиада ыытыллыбыта. Онно түөрт хамаанда күрэхтэспитэ. Ол курдук ыччат икки хамаанда туруорбута, Чэчир уонна Сардаҥа. Орто саастаахтар Тэтим, онтон аҕа саастаахтар Молодая гвардия диэн ааттанан 14 көрүҥҥэ күрэхтэспиттэрэ. Ахсынньыга спартакиада түмүгэ тахсыбыта. Кыайыылааҕынан Чэчир хамаандата буолбута. Нэһилиэк олохтоохторо бары кэриэтэ астына кыттыыны ылбыттара. Быйыл эмиэ спартакиаданы ыытарга диэн саҥа программа ылыллан, күрэхтэһии тохсунньу 23 күнүттэн саҕаланна. Нэһилиэк олохтоохторо көлүөнэнэн үс хамаандаҕа араҕыстылар: Дабаан, Тэтим уонна Молодая гвардия. Бөһүөлэги бартынан хабаһатааты бүгүҥҥү көрбүппүтүнэн буоллаҕына, өскөтүн бөһүөлэккүтүнэн 300-тэн тахха киһи олорор буоллаҕына, бүгүҥҥү аҥаардас бу уонча күрэхтэһиигэ кытынна, где-то порядка уһуйбаттан тахса киһи кытынна. Маҥнайгы күрэхтэһии оскуола спортивнай саалатыгар ыытылынна. Эр дьон биэс көрүҥҥэ күөн күрэстилэр. Мас тардыһыы, гиирэни көтөҕүү, хапсаҕай, кэрчиктэринэн сүүрүү уонна сиртэн анньыныы. Онтон кэрэ аҥаардар скакалкаҕа, обруч эргитээһинигэр, скамейкаттан анньыныыга уонна сүүрүүгэ күрэхтэстилэр. Киһи бэйэтэ онтон-мантан тахханнарын ыртыкытыннылар, онно көстүбэт дьоннор. Биһи, например, командабытыгар табаһыттары киллэрдибит, хаһан да ханна да кыттыбатахтара улаханнык. Ыныр көхтөөхтүк кыттаннар, элбэх миэстэни ыллыбыт. Күрэх маҥнайгы көрүҥүн түмүгэр бастакы миэстэҕэ эдэр ыччат Дабаан хамаандата таҕыста. Иккис үһүс миэстэни Тэтим уонна Молодая гвардия үллэстилэр. Спартакиада сылы быһа ыытыллыа. Кэлэр нэдиэлэҕэ шашка, шахмат, остуол тенниһэ уонна дартс буолар. Онтон кэлэр ыйдарга волейбол, бильярд, брейн-ринг, кэнсиэр туруоруута, хоккей, велопробег, зарница уонна да атын хабааннаах күрэхтэр буолаллара күүтүллэр. Валентина Егорова, Саха телевидениетэ, Өймөкөөн улууһа.